Irma Balslev inunngorpoq Aasianni decembarip 26-ani 1945-mi. Anaanagaa Asii ataatagalugulu Palasi Rink Kleist sinerissami aamma ilisarisimaneqarluartoq. Irmakkut qatanngutigiit arfineq-pingasuupput, Irmalu akullernut ilaalluni. Palasiusartut meeraat allat assigalugit qatanngutigiit Irmakkut meeraanerminni nuttarlutik pisimapput, Irmalu marlunnik ukiulik Illoqqortoormiunut nuullutik. Arfineq-marlunnik ukioqalernissaata tungaanut Illoqqortoormiuniipput, tamatuma kingorna Qullissanut nuussimapput, Irmalu tassani meeraavoq apersortinnissani tungaanut. Apersortereerami Nuummut kostskolimut atuariartorpoq. Realskolemilu soraarummeereerami Qallunaat Nunaanni ukioq ataaseq illumiissimalluni. Tamatuma kingorna seminariami ilinniartitsisussatut atualerpoq, naak meeraanerminiilli palasanngorusulluni aalajangersimagaluarluni. Irma Balslev 1970-imi ilinniartitsisunngorpoq, ukiorpaalussuillu ilinniartitsisutut sulivoq, taassumalu saniatigut raatiukkut meerartatsinnut aallakaatitassiortutut tusarsaasarluni. Aammattaaq ilinniutinik suliaqartarsimavoq, soorlu Allattaasip nutaap atuleqqaarnerani atorsimasunik sulilu ilaatigut atortunik. Taakkuttaaq saniatigut TV atorlugu ilinniartitsisutissanik suleqataasarsimavoq. Ukulu aamma eqqaamaneqarunnarsipput. Three, four, five. Good. Now say after me. One, two. Tusaasinnaassagunarparsi kisitsisit taagorneranni nipit assigiinngitsut taaniarnissaat ajornakusoorsinnaavasi. Irma Balslevip palasanngorusunnini unitsissimanngilaa, 1985-imilu ajoqinngorpoq, kiisalu nunatsinni palasinngorniarneq ingerlanneqalermat atualerpoq, taamaalillunilu 1987-imi palasinngorluni. Meeraallungali immaqa misigisimavara upperisaqarnerup qanoq inummut pingaaruteqartiginera taavalu aamma soorlu ajornartorsiorfimmi inummut nakussatsisarsinnaanera. Taanna misigereersimavara taavalu immaqa naluara nuannaartorinninnermik tunuliaquteqarsimanersoq kisianni meeraallunga tassa taanna ila aalajangiussimavara palasanngorusullunga. Kisianni periarfissaqarsimananga naammassigama, realskolemi naammassigama. Kisianni imaattoq, taamanikkullu aalajangersimaannarpara arlaanni, inuunerma arlaanni palasanngorumaarlunga. Ukiuni kingullerni oqaluffinnut ornigulluni naalagiartarneq qangamut naleqqiullugu atorneqaqannginneroqaaq, ilami qanga ilaqutariit sapaatit tamaasa naalagiartarneq pisussaaffittut isigisimavaat. Massakkut anaana amerlanerpaartaat angerlarsimaffiup avataani suliffeqarput. Ulloq naallugu suligaangamik immaqa piffissaqarpiarneq ajorput, qanoruna. Illup iluata suliarinissaanut. Arfininngorneq sapaatip sulinngiffiusoq. Atorusuttarunarpaat illup iluani torersaanissamut imaluunniit eqqissilluni angerlarsimaffimmi isersimanissamut. Taamaattumillu iluanni ataatsimut. Taavalu oqaloqatigisartakkama amerlasuut una oqaatigisarpaat. Aap, immaqa oqaluffimmi takkuttanngikkaluarpugut, kisianni sapaatit tamaasa ila raatiukkut naalagiartut aallartilissagaangata naneruutit ikittarpagut angerlarsimaffimmi taavalu ilaanni tusarnaarluta tussiaqataallutalu pisarpugut. Ukiuni kingullerni assigiinngitsunik upperisallit nunatsinni tusarsaagaluttuinnarput. Soormitaavaana upperisaqarnissaq taama pingaartigisoq? Pingaarpoq nalunagu uanninngaanniit angineq, uanninngaanniit anginerujussuaq, uannit ilaginnimmat. Guuteqaratta uagutsinnik isiginnittumik. Uatsinni anneqarpoq ila soorlu taanna eqqarsarneq illuatungeqanngilaq imatut aamma soorlu inuup nammineersinnaaneranut imaluunniit maniguutiinnalerneranut imaluunniit qanoq oqassaanga imminut nikangisutut ila, Guutimuna piumasaa soorlu. Aaqqiiniaqqinnissaanut soorlu arlaatigut aamma. Ila inuinukua ila imatut isumaqarami tartut ilaannikkut soorlu ajortumik imaattoqarpallaaleraangami, nalaataqarpallaaleraangami imaluunniit taava oqarlutik. Immaqaana Guuti pillaraanga imaluunniit Guutimuna immaqa naqisimaniaraanga. Kisianni ila Jiisusip inuunermini oqalunnerminilu ila inuk imatut paasitinniarpaa illit inuk inuunermut tunisaavutit. Tassalu pingaartitassat inuunerit ilaa. Ajortoqarsimappat periarfissaqarputit ilaa aaqqinniarnissaanut. Taavalu taassuma immaqa ajornartorsiutaavallaartup aaqqinniarnerani. Imaluunniit atukkavit artornarpallaartut atornerani nalussanngilat illit Guutinnik ilagineqaravit. Pinngortitaasoq nalunngilluarpoq. Issumit pinngormat eqqaamavaa. Qangamut naleqqiullugu imminortartut amerlasoorujussuupput, nunanullu allanut naleqqiulluta imminornerpaaffittut ilaatigut taaneqartarluta. Soorunami akueriuminaaqaaq ilaa imminortarneq. Kisianni allatut ajornaqaaq inuup nammineq taanna aalajangernerisimavaa. Siumut ingerlariaqqissinnaannginnermini ilaa imaattoq. Kipiinnartariaqarlugu. Nalunngilara soorlu. Atia ilaa nammatassami angisoorujussuarmik taamaasilluni ilaa imminorsimasoq. Ilaquttaminut tunniussisarpoq. Taavalu aamma inuit ajornartorsiuteqartorujussuupput soorlu eqqarsaateqartulluunniit ilaa arlalipparujussuit ilaa oqaloqatigiinnerani malunnartarpoq. Inuunertik kiperusukkaluarlugu ilaa. Kisianni una aporfigisartoq. Ilakkami. Ilaa. Akisussaaffik taanna una qitornannguakkami qanoq pissappat. Taamatut aliasunnermik angitigisumik tunisinnaavakka ilaa. Taamaasillutik ilaa akisussaaffik uku pigisanut. Misiginerani naak ajornartorujussuaraluarlutik inuunerminni ilaa soorlu palasimik immaqa oqaloqateqarnerminni siumut aallaqqissinnaasarpoq taavalu aamma inuunertik atussaasumik aamma ingerlateqqilersinnaasarlugu. Iima palasitut sulinermini ilisisarnerminilu qanigisaasut qanimut oqaloqatigisarpai. Sunamitaavaana nunatsinni imminortoqartarneranut patsisaasoq inuiannut allanut sanilliulluta sanngiinnerusimaneratta imaluunniit inuiannut allanut naleqqiulluta ajornartorsiutigut anginerusimaqinerput. Inuusuttortagut ilikkartissimanngilagut qaangiiniaanissamut imaluunniit akisussaaffimmi aamma tigusinissamut ilaa soorlu. Inuusuttut immaqa ilai imatut eqqarsartarput. Una ajornarpallaaqaaq. Ikiorneqarsinnaanngilanga. Ila una periarfissaq inoqammik ikiorneqarsinnaaneq ila. Takusinnaajunnaartarpaa immaqa soorlu ilinniartinneqarsimanngikkunik. Aamma inuup allap uanga inuunera susassarivaa. Ila una 70-ikkut ingerlanerani ila una inunnik pingaartinneqartorujussuunikuuvoq. Inuk nammineq. Uanga nammineq inuunera aqussavara allap susassaqanngilaa. Immaqa taanna aamma illuatungeqarpoq. Taamaasimasinnaavoq. Taavalu una ukiarmiinni ila taanna isiginnaarutikku imaat inuuneq nakuunermik atatillugu imaat inuit arlallit naatsukullannguakkuutaarlutik imaattortarnerat, isummertarnerat tassani ilinniartitsisut ilaat imatut oqaaseqarpoq, ullutsinni inuusuttortagut nakkaannajavallaaqaat. Ila ilinniarsimanngilaat nukit atorlugit ila qaanginiaanissaq immaqa ilinniartitsissutigineqarsimanngilaq. Taamaattumik ajornartorsiutit takkunneranni ila immaqa eqqarsarsinnaasut, tikiorneqarsinnaanngilanga uffa ila nammineq, namminivik ila inuuneq akisussaaffigigamiuk aamma qaanginiaanissaq taanna nammineq nukinnik atorlugit periarfissat assigiinngitsut atorlugit ingerlatseqqissinnaanissaq. Immaqa taakkua takutinngitsoorsimavagut inuusuttortatsinnut imaluunniit perorsaanitsinniluunniit immaqa. Iima Balslev inunnik ajornartorsiortunik saaffigineqarsinnaasarpoq ulluugaluarpat unnuagaluarpalluunniit aamma angerlarsimaffimminni. Iimallu uigaa ukiuni arlalinni Pilersuiffimmi pisortaasimasoq maanna soraarnerusoq Jens Balslev, taakkulu ukiut 28-issaat maanna aappariipput pingasunillu erneqarlutik. De egenskaber, som jeg jo har nydt godt af i mange år, Iimap inuttut piginnaaneri ukiorpassuarni uanga iluaqutigisarsimavakka. Eqqissisimanera, ajunnginnera, inoqatiminullu asanninnera immikkut illuinnartuupput. Nuannaarutigaaralu piginnaaneri taakku meeqqat kisimik iluaqutiginagit aamma palasitut sulinermini atorsinnaammagit inunnullu amerlanerusunut sunniuteqarsinnaalerluni. Aperigannilu inuit ajornartorsiortut ulloq unnuarlu saaffiginnittuarsinnaanerat angerlarsimaffimmi eqqissisimanissamut akornutaaneq ajornersut oqarpoq. Det kan jo føles ubelejligt, men Akornusiinertut misigineqarsinnaagaluarput, kisianni taamatut isigineqartussaanngilaq. Uanga nammineerlunga palasikkormiutut alliartorpunga, nalunngilaralu kinaluunniit palasi saaffigineqartoq naaggaarsinnaanngitsoq. Palasi pisussaaffigivaa ila saaffigineqarnermi ikiuissalluni. Aammalu soorunami unnuaannakkut ila soorlu ullukkulluunniit saaffigineqartarpugut telefonikkut, ilaannikkut imatut pisoqarsinnaasarpoq: Massakkut sapilivippunga ornilaarniarallamik. Taava tassa ila piaartumik ornissinnaasarpugut inuk ila kiserliortorujussuaq qanoq iliornissaminnik nalornisoq. Inoqammik tusarnaarsinnaasumik pisariaqartitsisoq. Taava taamaasillutik ila soorlu ilaginerani, oqaloqatiginerani immaqa uagut oqaluppallaanngikkaluarlutaluunniit taassuma ajornartorsiutinik tunniussinnaasarpaa, taavalu aamma ila kisimiilluni pigiunnaarpai, ajornartorsiutinik tunniuppai inoqamut allamut. Taavalu immaqa nammataq oqinnerulertarpoq inummut tassunga aammalu ajornartorsiutimi oqaloqatigiissutiginerani periarfissanik ila imaattorpoq, imminut tunivoq. Aammalu unittoorsimagaluarnermini ila saaffiginninnermigut ingerlariaqqinnissaq ila alloriarneq tulleq tigusarpaa taamaasillugu. Soorunami ila oqaloqatiginninnermi ataasiinnarmi ila imaattorsinnaanngillat, ajornartorfiit qaangerneqarsinnaanngillat, kisianni ila imatut periarfissittarpara uanga, saaffiginneqqilaarina. Imaluunniit piffissalerlugu uani, uunga naapeqqissuugut uani. Taava ila, taava periarfissinneqaqqippoq taanna suli ingerlariaqqinnissaminut, taavalu aamma ullut ingerlaneranni ila eqqarsaatiginerani taakkua ajornartorsiutimik aamma nammineerluni, qanoruna, periarfissanik takunnissinnaalersaarpoq ila unittooraluarnerminngaanniit periarfissanik allanik. Ila soorlu naapeqqinnerani oqaloqatiginerani aamma malugigaangatsigu ila siumut aallartoq. Aamma nuannaajallannermi ila taanna imaqartarami. Artorsaat tigullugit taavalu kisianni aamma siumut aallarsimanerani aamma nuannaajallannermik misigisaqartarluni ajunngitsumik ila inoqat ikiorneqarsimavoq. Irma Balslevip inunnik qanimut sullissinermigut oqaloqateqartarnermigullu inuit ajornartorsiutigisartagaat suunersut takusinnaasarpai. Ullutsinniuna suna ajornartorsiutaanerpaasartoq? Kommunip allaffianni inuk saaffiginnissinnaavoq ullup ingerlanerani. Aamma nalunngilarput inuk kaatinneqarnavianngilaq ullutsinni. Qallikkut ila, qallikkut ajornartorsiutaasinnaasut oqilisaataasinnaapput inummut. Kisianni una ima una ajornartorsiutit immaqa anginerpaartarisarpaat massakkut. Inuup ataatsip kiserliornera ilaqaraluarluniluunniit ilaqutariinni ila. Kisianni oqaloqatiginnissinnaannginneq. Ila imaattoqarsinnaavoq ukiorparujussuit aappariikkaluarput ila. Imminut takusarput. Kisianni itinerusumik ajornartorsiutinik oqaloqatiginnissinnaaneq. Imaluunniit aapparisamut tunniussinnaaneq. Immaqa killeqartorujussuusimagunarami. Taamaattumik kiserliorneq taanna. Taavalu artorsaatigisanik avitseqateqarsinnaaneq taanna assut erseqqittarpoq oqaloqatiginninneq. Meeqqagut peroriartulermata ila inuusuttunngoriartulerlutik taamanikkut hashi saqqummeruttormat. Taava ajornartorsiuteqaraangatta ila meeqqatsinnut tunngasumik. Ilinniartitsisuulluta taamani. Soorlu ila uanga taamanikkut imaattoq rådgivningslæreriugama imaattoq specialundervisning tassa ila meeqqat ajornartorsiupajaartut sammisaralugit. Taavalu angajoqqaat assut oqaloqatigisarlugit. Ajornartorsiutaannik meeqqamut. Taakkorparujussuit ila assut taamanikkut eqqarsaatigisarakkit ila angajoqqaarpassuit ajornartorsiutaannik meeqqaminnut ikiorsinnaavakka. Taavalu saaffiginnissinnaallunga ila socialkontorimut unalu ikiulaarsiuk imatut imatut pivoq. Kisianni immini nammineq ila meeqqanut ajornartorsiutigisinnaasakka allamut tunniunnissaat ila soorlu kanngugalugit ila tassami soorlu ila oqartoqassasoq ilinniartitsisuullutit imatullu ila imaattoqartigalutit, suliaqarlutit. Sooruna illit meeqqatit ajornartorsiutigigukkit imaattorsinnaanngiligit, aaqqissinnaanngiligit. Ila taanna tassani imminut annikigineq taavalu allanut takutinnissaq ila ajornartorsiuteqarpunga uanga. Ikiulaannga. Ila soorlu kanngugalugu ila. Massakkut aamma isumaqarpunga angajoqqaarpassuit taamatut misigisarput. Taavalu taakkua allimmata ila aatsaat ila. Ajornartorsiutit qaangiussorinarmata. Taava ila, taava ammarsinnaalerpugut ila oqaluttuaralugit angajoqqaanut allanut peqatigisatsinnut. Taava oqaleriallarpoq. Aamma uagut taamanikkut taamatut ila misigisaqarpugut kisianni saaffiginnissutiginissaa ittoorutigalugu ila. Immitsinnut periarfissikkaluarutta, imaluunniit immitsinnut killilertaqattaarpallaanngikkaluarutta. Irma apersortittussanik atuartitsisarpoq, Taamaalillunilu aamma inuusuttuaqqat qanimut sullivigalugit. Inuk iluartuullunga uppersuseqartorujussuullunga uppernaaq sakkortungaarmat imaasinnaallunga qaqqarsuit nuunniaratik allamut. Taama uppernaaq angitigivoq qaqqarsuit nuutissinnaallugit. Kisiannigooq asannissuseqanngikkuma, asannissinnaanngikkuma, taava uppernaaq taanna pigisaasumik iluaqutaassava. Suussuseqanngilaq. Iima pingasunik erneqarpoq aperaaralu perorsaanermini suna pingaarnerpaatissimaneraa. Meeqqap misiginissaa qanorluunniit ikkaluaruit eqqaamasuaqqeqqissaassavat ataatap anaanallu asammatit. Ajattornavianngimmatit. Taanna meeqqamut assorujussuaq pingaartutut isigivara ila soorlu ila soorlu uagut meeqqatsinni perorsaanitsinni ila ukiut allanngulertorferujussuit nalaanni peroriartoramik. Taavalu sammisassarparujussuit ila imaattoralugit, sammisimallugit. Ilaannikkut artornartorujussuullutik ila uagutsinnut. Kisianni ila taamatulluunniit uagutsinnut artornartigisumik tunisisaraluartillugit. Pingaartissimavara meeqqat misigissagaa. Ataata anaanallu imaattornavianngilaatit, ajattornavianngilaatit. Akisussaaffik aamma. Ila akisussaaffimmi pigisaqarnertik ilisimanissaat. Iima angutaannarnik meeraqarpoq namminerlu arnatut perorsagaanini toqqammavigalugu misigisimalluni ernini illup iluani suliassanik peqataatippallaarsimanagit. Ajornannginnerutissimavara ila. Uanga massakkut suliaripallakkukka taakkua ajornannginnerussaaq. Taavalu ukua soorlu erruinikkut ila illup iluani imaattornikkut. Uanga tamaasa suliarigukku ajunnginnerussaaq ila. Taavalu isumaqarpunga taqarsimagaluarpata qularnanngivissumik ila tupigutsanngivillungaluunniit imaluunniit eqqarsanngivillunga erruiniarlugu illit. Kisianni nukappiaqqanut ilaat taamaalinngitsoorsimavunga. Kisianni nalunngilara uku angajulliit tassami. Namminneq alliartornerminni isigisatik ila ukua naligiissumik angerlarsimaffimmi imaat suleqataanissaq. Qularnanngilaq namminneq meeraqalerunik taanna ingerlattussaassagaa qularnanngitsorujussuuvoq. Jamen, det er rigtigt nok. Ilumoorpoq. Aperineqaramilu nammineq meeraqaleruni ernini taamatut perorsassanerai akivoq: Naamik, perorsarusuppakka erruisarnissaanik, atisanik errorsisarnissaanik, taamaalillutimmi nammineersinnaalernissaminnut periarfissarissaarnerussammata. Uulariulli oqaatigaa efterskolersimagami nammineernissani ilikkareersimallugu. Immap sunngiffimmini suummita sammisarpai? Inuusunnerugallarama Ammassalimmikkallarama ila soorlu. Nuannarisorujussuusimavara imaattorneq, sisoqarneq. Nuummi maani illoqarfik anginermi ila taava taanna sisoqartarneq qimassimavara. Atuangaatsiartarpunga, atuarneq nuannarivara. Assigiinngitsorpassuit atuartarpakka. Nutsikkat taavalu aamma qallunaat atuakkiortuini. Soorlu sumut tunnganerussooqatigiinnerpit? Inuunermut ajornartorsiutinullu tunngasut. Inuunermut ilinniutaasinnaasut ila aamma atuarluni aamma periarfissanik takunnissinnaasaratta una maanna imaaliorsimavoq. Taava immaqa uanga aamma taanna ilinniarfigisinnaavara. Soorlu taamaakkujuttut. Pujortarpallaanngikkallarama imaattut. Erinagissuullunga erinagissuunikuugaluarama ila taava aamma soorlu ila nuannaarnermik tunisisarami tusarnersumik ila tunisinnaalluni inoqatinut. Taanna aamma erinarsorneq uagut angerlarsimaffitsinni meeraagallaratta pingaartinneqartorujussuugami tussiaqatigiittarnikooqigattaagulu aamma erinarsoqatigiilluta ataatama pattattoq taava ingiortarlugu. Tassami. Soqutigisarivara massakkut erinarsorneq. Taava aamma ila itisuunik eqqarsalerluni tamakku inuuneq toqulu ilaalu ilanngu ilaasalu soorlu inooqqittarneq upperatuma soorlu. Illit palasitut qanoq eqqarsartarpit? Maaniuna susugut nunami maani? Tassami ila palasiugaluaraanni imaluunniit allamik suliffeqaraluaraanni eqqarsanngitsoorsinnaanngilagut sooruna ila. Ilaannikkut aamma ila killiffeqarsinnaasarpugut, soorlu immaqa ajutoorujussuarutta ila taava aperisinnaassuugut soormiuna aamma inunngorsimasunga ila. Kimut iluaqutaassuunga taamatut, taama pingaaruteqanngitsigalunga ila imaattoruna. Kisianni taamatut misigileraluarnermiluunniit ila una eqqaasuagassarput. Uagununa inuunermut tunineqarsimasugut ila. Taanna tunissutissiarivarput. Taavalu tunissutissiarput aamma taanna paarisariaqarparput mianeralugu ila ajortunngortinnaveersaarlugu. Ilaannikkullu ila ajortunngortooraluartartoq. Eqqaamassavarput neriuffeqartuartariaqaratta ingerlaqqinnissamut aamma. Neriuffeqanngikkaluarutta ila inuunerput naleqanngitsutut misinnarsissagaluarpoq. Uniinnarlutalu taava. Uagut nammineerluta aamma, qanoruna, ullorput ila tujorminartunngortissinnaasarparput akiuuffissarput artoreerlugu ila itersimagutta. Kisianni taanna neriulluta ila ajunngitsumik atugaqassalluta itersimagutta aamma ulloq nuannersumik aamma naasinnaasarpoq. Inuk napparsimavallaarluni ila inuusoq. Immaqa inuunera anniaateqaannarluni ila inuusoq. Eqqarsaatigisarparput ila qanoruna ajortigiva, qanoruna pilluaannartigiva. Taava oqaloqatiginerani tupigusullunga ila oqarpoq. Uanga ulloq naasinnaasarpara tamatigut Guutimut qujallunga aamma ulloq ullumi atorakku. Ila, naalliutsigalunilu. Ila isigalugu ila naalliuteqarpasikkaluarluni kisianni ima inuunini nuannaritsigivaa ila allaat anniaraluarluniluunniit naanerani qujassooq, qujanaq, ulloq, ullumi qujanaq. Soorunami nalaataqartarpugut assigiinngitsunik nuannersunik aamma ajortunik soorunami. Kisianni uniffigissanngilagut ilaa taakku oqarluta, tassa pisussaagami taamaappoq. Inuuneq imatut pisuujussusermik ilaa tunineqarsimavoq. Ingerlariaqqinnissamut periarfissiisaqattaartuaannarluni. Soorlu immaqa ajornarsinnaasullu, inuit ilaasa ilaa ajornarsinnaasut tikikkaangamik oqartarput. Allatut ajornaqaaq taama pisussaagami pisimavoq. Taava nikinnanga tassani aliasuutigalugit, kamaatigalugit, kanngusuutigalugit piniarlakka. Ilaa. Inullu immaqa taanna ilaa, qanoq, kamattunngorsinnaavoq taamaasilluni ilaa. Imminngattullu. Ia. Uffa periarfissarpassuaqaraluartoq siunermini assigiinngitsorpassuarni. Ila taanna alloriarnissaq tullermut. Taanna immaqa inuit amerlasuut ilaa, ilikkartariaqarpat.